jadi an khorang no takna di khasi bai sidi sisa bai sidi nini imang nini tinang no sepeng sidi ta seler sidi murmui ta tong di nini ma phani wan sok ma no sepeng sidi khasi bai sidi sabai sidi nini imang nini tinang no sepeng sidi ta seler sidi murmui ta tong di nini ma phani wan sok ma no sepeng sidi tanggagai sameng kebang matongo nini do panoti sana norok ni sameng se norok se do pani imang norok se do pani tinang norok baca wi sameng tang ya kete sabole tang sinang tong kheba khnadi ani khorang no bukha tong kheba hamza dinini dofano mokon tong kheba nashid bigra khangra no masaya manung ya borok no sebatui dulna kundu tong kheba khnadi ani khorang no bukha tong kheba hamza dinini dofano mokon tong kheba nashid bigra khangra no mukui bai kumtui bai masaya manung ya borok no subatui dulna mukui bai kumtui bai masaya manung ya borok no subatui dulna na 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 nini tanggagai sameng kebang matongo nini do panoti sanai norok ni sameng se norok se do pani imang norok se do pani tinang norok bata wi sameng tang ya kete sabole tang sinai khasi bai sidi sisa bai sidi nini imang nini tinang no sepeng sidi ta seler sidi ano sepeng sidi hambai